Ada seorang sahabat minta agar saya tanyakan, Pak Ustaz, bagi pihak dia. Kata beliau, selepas asar adalah antara waktu-waktu haram untuk salat. Betul? Ada dua waktu haram yang popular, habis subuh dan habis asar. Sekiranya kita musafir dan kerjakan jamak takhir zuhur asar, buat pada waktu asar, kita buat jamak takhir. Kita dahulukan untuk buat salat asar dulu. Karena itulah waktu asar. Masuk waktu asar. Jamak kan ada dua, jamak takdim dan jamak takhir. Bila asar dibawa ke zuhur, pada waktu zuhur namanya jamak takdim. Bila zuhur kita bawa ke asar namanya jamak takhir. Cara melakukan jamak takdim mesti tertib. Mesti zuhur dulu baru asar. Tapi untuk jamak takhir boleh dua cara. Kita buat zuhur dulu baru asar karena itu tertib. Juga boleh kita buat asar dulu baru zuhur. Karena waktu itu waktu asar. Dua-dua boleh untuk jamak takhir. Nah, yang jadi pertanyaan, bagaimana dengan hukum waktu haram untuk salat selepas asar? Kita buat pula salat zuhur. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, dalam hal ini ia tidak termasuk larangan itu. Ustaz buat contoh. Waktu haram, memang waktu haram, tapi kita boleh melakukan salat. Ustaz buat contoh. Seorang sahabat datang untuk salat subuh. Sampai saja di masjid, Nabi memulai takbiratul ihram untuk salat subuh. Dia pun langsung join. Dan dia tidak sempat buat salat qabliyah subuh 2 rakaat. Pendek cerita, habis salat subuh berjamaah bersama Nabi, dia naik lagi. Buat 2 rakaat. Qada salat sunat sebelum subuh. Nabi tanya, mengapa kamu salat 4 rakaat? Maknanya setelah subuh 2 rakaat, tambah lagi 2. Beliau jawab, saya datang tadi, Tuan, mula takbiratul ihram. Tuan kan bersabda, bila qamat saja haram buat salat sunat. Nah sekarang, bukan qamat saja. Tuan dah hendak memulai salat subuh. Langsung saya join. Tapi karena saya mengharapkan sangat fadilat 2 rakaat sebelum subuh, lalu saya qada. Oh begitu, kata Nabi. Nabi tidak melarang, itu maknanya boleh. Walaupun itu habis salat subuh. Cuma Imam Asy-Syafi'i memilih pandangan, better kalau tidak qada qabliyah subuh itu pada waktu duha. Itu pandangan. Tapi kebolehan tetap boleh. Sebab Nabi tidak larang. Begitu juga, apabila kita masuk masjid
untuk salat maghrib sampai jam 7. Azan maghrib 7 minit lagi. Lalu kita teringat fadilat salat sunat tahiyatul masjid. Lalu sebelum duduk, kita salat sunat 2 rakaat sebelum duduk. Padahal waktu itu waktu haram antara asar dengan maghrib. Tapi hukumnya dibolehkan. Kata ulama fiqh, dibolehkan. Sebab tahiyatul masjid termasuk salat sunat bersebab. Sebab ingin menghormati masjid. Nah, begitulah halnya. Bila kita buat jamak takhir sudah asar, namanya pun jamak. Nabi yang suruh buat zuhur. Walaupun zuhur itu yang dia buat menurut ukuran biasa, waktu itu waktu haram. Tapi ini adalah pengecualian sebab dia salat jamak. Mestilah dia mesti buat salat zuhur. Wallahu a'lam. Tidak jadi masalah. Nah, di sinilah pentingnya ilmu. Pak Ustaz, satu orang tanya kepada saya, suaminya Syiah, yang bila salat senantiasa saja buat salat jamak. Dengan kata lain, dia buat 3 waktu saja dari 5 waktu. Zuhur dan asar jamak, maghrib isya jamak, dan subuh. Jadi 3 kali. 2 daripadanya jamak. Senantiasa. Bukan karena keuzuran atau sebab-sebab tertentu. Bukan musafir, bukan sakit, bukan darurat. Jadi pertanyaannya, atau wanita tersebut kata suaminya cenderung pada cara salat Syiah itu, berkata, Islam itu kan banyak mazhabnya. Kita kan boleh pilih mana-mana mazhab. Dan lagi, Allah itu kan sangat luas ilmunya. Betul lah, sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Betapa luasnya ilmu Allah. Betul? Tapi yang awak buat itu ikut siapa? Ilmu Allah disampaikan kepada hamba-hambanya kita umat manusia melalui Rasul. Rasul sebut kalau tidak buat jamak itu boleh bila ada sebab-sebabnya. Mungkin karena musafir, mungkin karena takut, mungkin karena sakit, mungkin karena hujan. Tapi awak yang buat jamak senantiasa walaupun tidak ada sebab-sebabnya. Ajaran siapa? Penjelasannya macam ini. Kita yang berfahaman sunnah dengan pahaman Syiah ada persamaan tentang jamak. Tapi terbatas kepada hari Arafah. Jamak di Arafah, zuhur dan asar. Jamak takdim. Nabi buat. Kita ahlu sunnah juga buat. Syiah juga punya pandangan begitu. Bila balik di Arafah,
10 hari bulan, kita juga buat jamak di Mina. Maaf, di Muzdalifah. Minta maaf, berangkat, balik, meninggalkan Arafah menuju Muzdalifah. Di Muzdalifah itu, kita juga digalakkan jamak Maghrib dan Isya. Begitu amalan Nabi. Ustaz ada tulis dalam buku Pedoman Haji dan Umrah. Singkat dan padat. Terhadap jamak di Arafah, jamak takdim, jamak di Muzdalifah, tempat kita mengambil batu, jamak takhir, Maghrib dan Isya, sama antara Sunni, Ahlus Sunnah dengan Syiah. Tetapi dalam hal lain, jamak menurut Ahlus Sunnah bila ada sebab-sebabnya. Bukan sebagaimana Syiah senantiasa. Kata ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Syiah ini adalah mazhab. Betul? Mazhab. Tapi mazhab yang tidak selamat. Sebab Nabi bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Itulah yang dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pengikut sunnah Nabi, jamaah para sahabat Nabi. Nabi dan sahabat tak buat macam itu. Syiah buat. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz Syiah suruh buat begitu? Karena Syiah tahu banyak manusia suka kalau sehari itu buat hanya 3 kali saja. Jamakkan Zuhur, Asar, Maghrib, Isya. Orang akan happy. Sebagaimana ajaran Syiah menyuruh boleh nikah mut'ah, yang bahasa kita nikah kontrak, untuk 3 tahun, untuk 2 tahun, dan itu adalah ajaran Syiah. Satu di antara asas ajaran Syiah, kawin kontrak atau kawin mut'ah. Betul tak? Sangat menggembirakan oleh kaki seks. Ini juga masalah yang dialami oleh Arqam, JASB. Senang. Kita kena tahu, kalau Nabi katakan hanya satu saja yang layak masuk syurga, tidak termasuk Syiah. Mazhab memang ada di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi mazhab yang diakui dan disepakati, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Syiah terkeluar daripada itu. Kalau ditanya, mengapa Syiah begitu memusuhi Ahlus Sunnah? Ahlus Sunnah akui setelah baginda wafat, diganti oleh Abu Bakar. Abu Bakar wafat, diganti oleh Umar. Begitulah seterusnya Osman dan Ali. Syiah tidak. Kata Syiah, orang yang paling berhak pengganti Nabi Muhammad adalah Ali. Bukan Abu Bakar, bukan Umar. Sehingga kata mereka, dalam buku mereka tertera, gandengan Abu Bakar dan Umar itu exactly
sama betul bagaikan gandengan antara Firaun dan Haman. Firaun kita tahu, raja zalim di zaman Musa, orang kuatnya, orang keduanya Haman. Mereka samakan Abu Bakar dan Umar itu bagaikan gandengan antara Firaun dan Haman. Firaun dan Haman confirm dalam Quran disebut penghuni neraka. Abu Bakar dan Umar confirm orang yang dijamin masuk syurga. Oleh sebab itu sila baca buku Ustaz Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3 tentang Syiah. Ada 12 ajaran Syiah yang sangat bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pak Ustaz, seorang lelaki meninggal dunia. Dia telah ceraikan isteri yang keduanya. Dia poligami. Ada isteri pertama, punya anak. Isteri kedua juga punya anak. Tapi isteri kedua ni dia telah ceraikan. Dan habis iddahnya. Cuma punya anak. Kemudian suaminya meninggal dunia. Yang menjadi pertanyaan, apakah balu isteri keduanya juga layak mendapat harta peninggalan suaminya? Suaminya meninggal setelah isteri kedua ni diceraikan dan habis iddah. Hadirin dan hadirat, Ustaz coba jawab semampunya. Walaupun Ustaz tidak begitu mendalam dalam bab faraid, tapi berdasarkan pembacaan, pertama, harta peninggalan suami layak diterima oleh ahli waris. Isteri pertamanya dengan anak-anaknya layak menerima harta peninggalan suami dan ayah mereka. Isteri kedua, jika sudah diceraikan oleh suami, isteri kedua, dan punya anak, mereka juga layak mendapat harta peninggalan suami sekiranya wanita tersebut yang diceraikan dalam iddah talak raj'i. Tahu talak raj'i? Talak 1 atau talak 2 yang boleh rujuk. Dalam iddah, belum habis iddah, suami meninggal. Menurut pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka juga diperlakukan seperti isteri pertama dan anak-anaknya. Anak-anaknya layak dapat harta pusaka. Isterinya juga walaupun sudah cerai tapi dalam iddah rajai juga layak dapat harta pusaka. Sebab isteri dalam talak rajai statusnya masih lagi sebagai isteri. Kecuali wanita tersebut dalam iddah tapi talak bain. Talak bain maknanya talak yang dia tidak boleh rujuk.
tak berhak. Sebab mereka tidak boleh rujuk. Talak bain ni talak 3. Tapi anak dapat. Sebab tetap itu anak dia. Begitu juga apabila isteri kedua itu telah habis masa iddahnya, dia tidak layak dapat harta pembahagian pusaka suaminya yang meninggal dunia, sedangkan dia sudah habis iddah, tapi anak-anak tetap mendapat harta pusaka peninggalan ayah mereka. Ustaz harap jawapan ini boleh memberi sedikit penjelasan. Namun, Ustaz anjurkan, minta second opinion kepada mereka yang lebih pakar, iaitu bahagian faraid, di mana-mana jabatan agama Islam terdekat, atau tanya Tuan Mufti, sebab mereka lebih tahu. Faraid ini adalah satu ilmu yang agak rumit. Sebagaimana kata-kata Aisyah radhiyallahu anha, orang yang sangat banyak ilmunya sebab senantiasa bersama Rasul. Sehingga ada yang mengatakan andai kata ilmu yang ada pada Aisyah itu seorang dibandingkan dengan semua ilmu yang ada pada para sahabat, ilmu Aisyah lebih banyak. Tetapi ketika Aisyah ditanya tentang faraid, pembahagian harta pusaka, apa kata Aisyah? Sila tanya Sayyidina Ali. Saya tidak pakar dalam hal faraid. Tanya Sayyidina Ali. Sebab Sayyidina Ali itu gudang ilmu. Wallahu a'lam. Ustaz sudah jawab semampu yang boleh. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita jumpa lagi esok insya-Allah dengan tafsir ayat kelima dari surat Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kita atau kami ambil. Sungguh banyak ilmu yang bermanfaat yang kami ambil dari tafsiran pagi ini di bawah tajuk keluasan ilmu Allah dan bukti-buktinya. Kami sungguh yakin, ya Allah, sumber ilmu bagi kami adalah kalamullah, kalamur Rasul, dan pendapat para sahabat. Sebab sahabat adalah murid pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasul pula adalah manusia maksum. Sedangkan Engkau, ya Allah, punya nama Alim, Maha mengetahui yang dulu, yang sekarang, dan yang akan datang. Oleh sebab itu, ya Allah, gerakkanlah hati kami, doronglah hati kami untuk senantiasa mendalami kalam-Mu Al-Quran dan kalam Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kecenderungan kepada akidah dan cara ibadat salafus saleh 3 kurun pertama. Sebab mereka adalah di antara orang-orang yang telah mendapat redha-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.